7 masalah kesehatan yang pacak dipicu akibat batuk ya. Jadi ya nopong ngopi ngobrol pagi di pagi hari ini kita kopi-kopi dulu kita obrolkan dulu yang nopong Malipunai. Ini ada 7 dampak ya, 7 dampak dari yang namanya batuk ya. Batuk itu ya nama batuk pasti susah ya. Kalau batuk yang normal tuh karena mungkin akibat dari kondisi udara yang tidak sehat dan lain sebagainya tuh. Kalau normal itu cuman 18 hari ya, tapi kalau batuk yang lebih dari 8 minggu itu kita harus segera ya namanya mengkonsultasikannya kepada dokter ya. Pokoknya kayak karena apa ya, karena kayak ya batuk-batuk yang ini pecah TB dan lain sebagainya. Jadi kita harus waspada ya. Jadi biar kita ini tidak was-was juga ya kalau sudah ini ya. Nah, yang pastinya ini selain dari hal tersebut, jadi pecah dikutip dari Health 24 ini ada 7 dampak ya yang bakal terjadi ya akibat dari batuk ini ya. Jadi apa-apa gaya dampaknya langsung baik kita jingok ke ya. Nyeri otot ya. Jadi ada nyeri otot ya dampak yang pertama itu ya. Karena mungkin selalu terus-menerus batuk jadi emang akibatkan otot itu selalu tertarik. Jadi itulah yang mengakibatkan namanya nyeri otot ya. Yang selanjutnya yang kedua ini selain nyeri otot juga retak rusuk ya. Jadi ini juga hal yang parah ya. Nah, pengaruh ya. Jadi tengah dan samping yang bagian yang paling berpengaruh ini. Ini juga pacak terjadi dengan wong-wong yang memiliki tulang rusuk yang rapuh dan juga walaupun yang keras juga ini juga pacak terjadi ya. Itu yang kedua. Yang selanjutnya ini cedera pada pembuluh darah ya. Jadi mungkin hal ini pacak menyebabkan pembuluh darah halus pada daerah anus dan hidung itu yang rentan ya. Jadi karena batuk terus menerus jadi dua pembuluh darah tersebut rentan untuk yang namanya pecah ya. Ada lagi yang selanjutnya ini ada pecahnya diafragma ya. Ini terjadi karena dorongan dan tarikan ya. Jadi diafragma ini didorong paksa dan juga sementara itu rusuknya didorong maju ya. Jadi itulah yang menyebabkan pacak terjadi yang namanya diafragma ini pecah ya. Ada lagi ini hernia. Jadi batu ini juga pacak menyebabkan yang namanya hernia ya. Walau cedera pada dinding perut karena batuk jarang terjadi, namun hal ini mungkin terjadi baik hernia di perut maupun kondisi sobek otot perut ya. Jadi itu juga pacak terjadi, pernah juga dilapor ke akibat dari batuk ya. Dampak yang berikutnya ini cedera saraf di tenggorokan ya. Jadi ini juga pacak terjadi akibat dari risiko batuk ya. Jadi infeksi tenggorokan yang pacak berujung pada meningkatkan risiko infeksi pada bagian lain tubuh ya. Jadi batuk kronis juga dapat menyebabkan radang pada saraf di tenggorokan ya. Tuh ya. Jadi bahayanya ya. Nah, yang selanjutnya juga pacak terjadi juga batuk darah ya. Jadi ini kalau batuknya mungkin ada campuran butir-butir merah ya, mungkin itu ada darah ya. Jadi itu jadi juga pacak terjadi akibat dari batuk ini ya. Jadi darah itu merupakan darah dari paru-paru ya. Jadi perlu diwaspadai. Jadi jangan itulah kalau sudah terlalu lama yang namanya batuk ya, itu harus cepat-cepat mengkonsultasikannya ke dokter ya, biar kita tahu ya. Dan juga kita juga kalau sudah tahu kita juga bakal terhindar dari hal-hal yang tadi ya. Luar biasa ya hal-hal yang mendengarnya baik sudah ngeri ya. Nah, kalau merasakannya ya tambah ngeri berarti ya. Jadi itulah pasti yo. Dan saat itu juga kita harus selalu yang namanya jaga kesehatan. Apalagi sekarang kan memang masih di musim pandemi ya. Orang batuk itu kita tuh mulai curiga ya, sama-sama orang yang batuk itu ya. Jangan ya. Iya. Nah, jadi
Yang pastinya nih ada apa malimonai itulah namanya akibat hal-hal yang pajak ditimbulkan akibat dari batu yang lama nah, yang meskipun lama cuma sebentar jadi itulah akibat yang bakal timbul ke Jawa. Kita cukup dulu.